Ta hmư̆ hrơi hiăp Khua Yang Adai amăng hrơi Khua tal 11, amăng hrơi rơma anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua Ơi tui Ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă Matthêô črăn 6, glông 19 truh kơ 23. Hmư̆ hrŏm. Anăm pơƀut ôh kông ngăn kơ ƀing gih ƀơi lŏn, lŏn đĭ mua ƀơ̆ng, arăng khuer klĕ dŏp, samơ̆ pơƀut bĕ kơ ƀing gih ngăn yôm ƀơi adai. Ƀơi anŭn ƀu hmâo lŏn đĭ mua ƀơ̆ng, ƀu hmâo ƀing pô khuer klĕ dŏp ôh, kơyuadah pơpă kông ngăn ƀing gih dŏ, pran jua gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Mơta jing apui kơ drơi jăn. Plă mơta ih klă, abih drơi jăn ih rơđah, amra rơđah. Tơdah mơta ih ruă, abih drơi jăn ih pơbă kơnăm mơmŏt yơh. Anŭn tơdah pơngač amăng ih jing kơnăm, kơnăm mơmŏt prŏng prin yơh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ñu mĭn čăn pran jua kơ ñu čih laih. Anăm pơƀut ôh kông ngăn ƀing gih ƀơi lŏn, lŏn mua ƀơ̆ng hĭ. Tal tơm kơ rơngiao, arăng khuer, arăng klĕ dŏp hĭ. Anai, ta mơ̆ng anŭn pran gưt ta, ta pơyơr amăng drơi jăn, amăng pran jua ta abih kơ Khua Yang. Amăng ơi pôh ta, ta pơyơr abih Khua Yang. Yang Khua Yang pô kơ krê wai lăng pơgang brơi kơ ta. Anai ta čang mơ̆ng ta hmâo, ta čang mơ̆ng ta iâu laĭ, Khua Yang ñu dŏ amăng ta. Ăt ta lĕ tiŏ tui mơ̆ng kông ngăn dơ̆ng, ta lĕ kông ngăn ta, ăt ta mŭt mơ̆ khul mơ̆ ƀut, ăt ta, ăt pơpha rai nao mơ̆n, hăng khul hăng ƀut, Adai ñu kiăng khăp, hrup anŭn. Ta anăm lĕ lĕ čô ta mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆ huă, mơ̆ ta hyu pơdŏp hĭ. Hyu ta lĕ pơdŏp mơ̆ng lŏn yơh ñu čih laih bơnai, pơdŏp mơ̆ng lŏn, ñu mơ̆ ƀơ̆ng hĭ. Ta lĕ ta pơdŏp mơ̆ng sang arăng khuer arăng klĕ dŏp hĭ. Anŭn yơh ta, ta gưt ta mơ̆, ăt ta pơpha hăng khul hăng ƀut. Yua anŭn ta lĕ abih drơi jăn pran jua ta, ăt ta pơyơr abih kơ Khua Yang Adai mơ̆n. Ñu pô krê wai lăng pơgang hloh kơ kông ngăn. Anŭn yơh ñu mơ̆ tŭ kơ mơta jing apui. Ta lĕ mơta, ta klă hiam, ta lĕ jing hĭ ta rơđah. Yơh mơta ta jing hĭ răm ta khuek mă hĭ jing hĭ kơnăm mơmŏt. Anai ta lĕ, ta mơ̆ng bruă ngă ta mơ̆ng drơi jăn pran jua ta. Ta khăp Khua Yang Adai. Ta čang iâu laĭ, ta čang hmâo. Yơh mơ̆ng drơi jăn pran jua ta lu tơlơi soh sat, lu tơlơi kơnăm mơmŏt. Ta mơ̆ng tơlơi ta iâu laĭ anŭn ta čang Adai ñu pơplih brơi mơ̆ng drơi jăn pran jua ta, ta pơhaih pơkra, čang kơ rơđah pơngač păng. Anŭn ta bơni mơ̆ng Ama, Ană hăng Pô Jua. Amen.